сёйлей Магьачкъала. Гюн яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню берилишлерин башлай. Эфирде «Янгылыкълар» деген малумат-баянлыкъ программа. Программаны гьазирлеген ва юрюте редактор Набиулла Магьамматов. Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председатели Артём Здунов, Дагъыстан Республиканы башчысыны ва гьукуматыны администрациясыны ёлбашчысы Владимир Иванов республиканы медицина центрине барып, савлукъларын беклешдиреген къатынгишилени ва коллективни 8-нчи март байрамы булан къутлагъан. Сонг Артём Здунов олар булан гелген Дагъыстан Республиканы савлукъ сакълав министри Танка Ибрагьимов да булан госпиталны палатларына гирип, аврувлар булан лакъыр этген. Олагъа савлукъ ёрагъан. Къатынгишилер оьзлени баракалласын билдирген. Сиз бугюн бизге абур этип гелгенигиз учун кёп сав болугъуз. Сизин ожакълардан иссилик ва берекет таймасын. Яшав ёлугъузда гьар даим де сизге рагьмулу адамлар ёлукъсун, деп, бары да къатынгишилени атындан къонакълагъа аврувланы бириси Патимат Магьамматова разилигин билдирген. Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председатели Рамазан Жафаров 2018-нчи йылда оьтгерилежек Россияны президентини сайлавлары къурумлу оьтсюн учун гьазирленив ишлени ва сайлав участкалагъа кёмек этивню мекенлешдирмек учун генгеш оьтгерген. О гьакъда Дагъыстан малумат агентлигине Дагъыстан Республиканы башчысыны ва гьукуматыны администрациясыны пресс-къуллугъу билдире. Генгеш видеоконференция байлавлукъну къайдасында оьтгерилген. Онда ортакъчылыкъ этгенлени арасында Дагъыстан Республиканы башчысыны ва гьукуматыны администрациясыны ёлбашчысыны биринчи заместители Владимир Деревянко, Дагъыстан Республиканы транспорт, энергетика ва байлавлукъ министрини биринчи заместители Арслан Арсланов, Россияны МЧС министерлигини Дагъыстан Республикадагъы баш управлениясыны къаравул къуллукъ управлениясыны начальнигини заместители Эльдар Хамауов, «Дагестанская сетевая компания» деген акционер къурумну иш юрютювчю директору Муртазали Гитинасулов, республика муниципал къурулувланы вакиллери де болгъан. Дагъыстанда территория сайлав комиссиялар 54 бар. Оланы барысында да, 381 участковый сайлав комиссияларда да видеотрансляция юрюлежек. Олай демек, тавуш берегенлер тергевню тюбюнден таймай тура. Ондан къайры да регионал центри къурулгъан. Бары да телефон сёйлевлер шо центргъа жыйылажакъ. Закон бузув ишлер болса, оланы ёрукълашдырма гьазир турагъан 55 бригада бар. Рамазан Жафаров генгешни гьасиллерин чыгъара туруп, сайлавларда тувулунма болагъан кемчиликлени алдын алмакъ учун ва тавуш беривню къурумлу оьтгермек учун юрюлеген гьаракатны мекенли къурма тарыкъ экенин англатгъан. Дагъыстан Республиканы прокурору Денис Попов арзалары булан прокуратурагъа гелгенлени къабул этген. 20 адамны 18-и арзаларын кагъызлагъа язып бергенлер. Кёбюсю арзалар бирев этген заралны тёлесин деп, ахтарув юрютегенлер жинаятчыланы тутмайгъаны учун, айыбы ёкъ буса да, ялгъан яла ябулагъаны саялы болгъан. Дагъы да адамланы къазапландырагъан ишлер законсуз уьй къурув, яшав ихтиярларын бузагъанлыкъ ва оьзге масъалалар. Республиканы прокурору эсгерген кюйде, бары да арзалар къаралсын учун тергевлер этилмеге буйрукъ берилген. Арзаланы яшавгъа чыгъарылыву ону оьзюню тергевюню тюбюнде сакълана. Дагъыстан Республиканы вице-премьери Рамазан Жафаровну ёлбашчылыгъы булан Дагъыстан Республикада машин ёл аманлыкъ болдурувну пачалыкъ комиссиясыны генгеши оьтгерилген. Ол эсгерген кюйде, 2017-нчи йылны экинчи яртысында Дагъыстандагъы ёлларда тувулунагъан хата-балагьлар кёп болмагъа башлагъан. Бу йылны да эки айыны ичинде 50 адам оьлген. Россия Федерациясыны Дагъыстан Республикадагъы ГИБДД МВД управлениесини начальниги Евгений Нечаев билдиреген кюйде, 2007-нчи йылдан 2016-нчы йыл болгъунча Дагъыстандагъы ёлларда 15 200 керен хата-балагьлар болгъан. 25 000 адамгъа зарал болгъан, 5140 адам оьлген. Олай болгъанда, ёлларда машин гьайдавну аманлыгъын болдурмакъ пачалыкъны тергевюню тюбюнде юрюлме герекли иш. «Янгылыкълар» деген малумат баянлыкъ программа давам этиле. Май айыны 30-ундан июнь айыны 1-и болгъунча Ялтада яшавлукъ-коммунал хозяйстволаны къуллукъчуларыны экинчи Бютюнроссия съезди оьтгерилежек. О гьакъда Дагъыстан малумат агентлиги билдире. Съезд Къырым Республикадагъы Россия Федерацияны сатыв-промышленность палатасыны сиптечилиги булан оьтгериле. Онда ортакъчылыкъ этмек учун яшавлукъ-коммунал хозяйствону ёлбашчылары чакъырылажакъ. ЖКХ-ны Къырым Республикадагъы пачалыкъ яшав инспекциясы билдиреген кюйде, хозяйствода янгы алышынывлар арагъа чыкъгъан. Тармакъны социал ва экономика оьсювюню таъсирлиги артгъан. Бизин барыбызны да борчубуз — яшавлукъ фондну практика ишлерин яшавгъа чыгъармакъ учун къолубуздан гелеген гьаракатны гёрсетмек. Шолай этсек, ЖКХ-ны оьсювю де болдурулажакъ. Съездни ишинде ортакъчылыкъ этегенлер тармакъны къыйынлача чечилеген масъалаларын, яшавгъа чыгъарылывну янгы къайдаларын англамагъа болажакъ. Съездни ишинде Россияны Къурулуш министерлиги, Пачалыкъ Думаны, Сатыв-промышленность палатасыны вакиллери де ортакъчылыкъ этежек. «Дагъыстан» деген сарынланы ва бийивлени пачалыкъ ансамбли оьзлени гьюнерин гёрсетмек учун Ханты-Мансийский автоном округну Нягань шагьарына баргъан. О гьакъда Дагъыстан малумат агентлигине республиканы маданият министерлигини пресс-къуллугъу билдирген. Ансамбль сапар программасын 8-нчи март байрам гюнню гьюрметине деп онгаргъан болгъан. Программада къумукъ, дарги, лезги, авар, лак халкъ бийивлер ва сюювню, ана топуракъны гьакъындагъы сарынлар да болгъан. Концертни онгаргъан Дагъыстан халкъларыны бирлешивюню Ханты-Мансийск регионал жамият къурумуну председатели Осман Иманмурзаев эсгерген кюйде, концерт къурумлу ва исси къайдада оьтген. Нягань шагьарны башчысы Иван Ямашев артистлеге оьзюню разилигин билдирген ва эсделик савгъатлар тапшургъан. Дагъыстандан гелгенлеге Ханты-Мансийск археопаркда, Нягань тарихи музейинде экскурсиялар оьтгерилген. Шагьарны башгъа тюрлю тамаша ерлери булан таныш болгъан. Къызлар шагьарда Урицкий эт комбинатда гетген йылны гьасиллерине гёре производствону оьсювю 39 процентге гётерилген. Минсельхозведомстводан билдиреген кюйде, 2017-нчи йылда комбинат 105,2 миллион манатгъа продукция чыгъаргъан. Оьсювню къадары 139 процентге тенг бола. Урицкий деген комбинатда суткада 157 банка эт консерва чыгъарыла, 5 тонн сют ишлене. Этни гетген йылдан башлап комбинат Ирангъа да йиберме башлагъан. Гьали олар Ирангъа жумада 20 тонн къой эт йибере. Комбинатда юрюлеген гьайван союв иш Дагъыстанны муфтиятыны разилиги булан бусурманча юрюле. Дагъыстанда бу йыл янгы ёллар ишлеме ва бар ёлланы яхшылашдырма 5 миллиард ярымгъа ювукъ акъча харжланажакъ. Ондан къайры да 765 миллион манат «Безопасные и качественные дороги» деген программаны яшавгъа чыгъарылыву учун берилежек. Дагъыстан Республиканы ёл агентствосу билдиреген кюйде, Яхшылашдырылажакъ ва янгыдан къурулажакъ ёлланы узунлугъу 90 километрден артыкъ болажакъ. 11 кёпюр ишленежек. Гетген йылда да пачалыкъ янындан Дагъыстандагъы ёлланы сан янын яхшылашдырмакъ учун 7,3 миллиард манат берилген болгъан. 3 миллиард янгы ёллар ишлемеге, проектлер тизмеге ва барларыны бирлерин янгыртмагъа. Къалгъаны ремонт ишлеге ва ёллагъа къуллукъ этмек учун харжлангъан. Агентстводан билдирген кюйде, бу йылны апрель айына таба ишлер башланма тарыкъ. Юрт ерлердеги ёллагъа да гьай этив болажакъ. Къумторкъали районну башчысы Магьаммат Бамматов Темиркъую ва Тёбе поселокларда яшайгъан адамлар булан ёлугъув оьтгерген. Ёлугъувну аслу темасы бу юртдагъы ичеген сувну къытлыгъыны гьакъында болгъан. Онда эсгерилген кюйде, Учкент юртда да сув масъаласы тюзевлю чечилмей тура. Бу йыл янгы сув линия ачмакъ учун иш башлангъан. Юртланы сув быргъылары эскиленген. Яшайгъан халкъланы санаву арта. Шону учун да халкъны сув булан таъмин этив масъаласы бек къыйынлача чечиле. Тек районну гьакимбашы айтгъан кюйде, оланы къолундан гелеген бары да иш этилежек. Энни сиз, гьюрметли радио тынглавчулар, «Ёлдаш» газетни бу йылгъы 10-нчу номерини ичиндеги аслу материаллар булан да таныш боласыз. Биринчи, экинчи бетлерде малумат баянлыкъ материаллар ерлешдирилген. Уьчюнчю бетде Россияны президенти Владимир Путин Федерал Жыйынгъа этген чакъырывуна багъышланып, Набиулла Магьамматовну «Уьлкени ич ва тыш политикасыны программасы» деген макъаласы бар. Шо бетде Владимир Путинни чакъырывуну айланасында Юрий Левитский, Камиль Давдиев, Бувайсар Сайтиев, Умахан Умаханов да оьзлени пикруларын айта. Дёртюнчю бетде Россияны президентини сайлавларына нечик гьазирлик юрюлегенини гьакъында Дагъыстан Республиканы сайлав комиссиясыны члени Зарипат Салахбекованы баянлыгъы бериле. Бешинчи бетде белгили язывчу, критик Камал Абуковну 80 йыллыгъына байлавлу профессор Абдулгьаким Гьажиев язгъан макъала салынгъан. Алтынчы бетде «Жамият ва низам» сагьифасы, гьазирлеген Алав Алиев. Еттинчи бетде «Времена» газетде Максалина Салихованы макъаласы ва Дагъыстан пачалыкъ университетде оьтгерилген дёгерек столну гьакъындагъы, Уьчюнчю дюнья дав башланма болагъаны гьакъындагъы материаллар бар. Сегизинчи бетде Загит Абдулагатовну «Новый глава — старые вопросы» деген макъаласы ерлешдирилген. Тогъузунчу бетде «Что стало с наследием Кавказской Албании» деген материал. Ону автору профессор Фарида Мамедова. 10-нчу бетде «Выжить в Дагестане» деп баш салынгъан макъаланы Магьаммат Гьадисов язгъан. Онда режиссёр Мухтар Махтибеков чыгъаргъан кинону айланасында сёз юрюле. 11-нчи бетде «Осал болуп оьзденлигин йырмагъан» деген макъалада аскер къуллукъну майору Арсанали Солтанмурадовну келпети суратлана. Автору Насрулла Байболатов. 12-нчи бетде Атланавул гимназияны муаллими Дина Асельдерова ана тил дарсларда ёлугъагъан кемчиликлени гьакъында яза. 13-нчю бет экологиягъа багъышлангъан. Онда «Таза табиат — халкъны ортакъ байлыгъы» деген материал да бар. Сагьифаны гьазирлеген Набиулла Магьамматов. 14-нчю бетде башлыгентли дохтур Магьамматрасул Шагьбановну касбу ишин суратлап язылгъан макъала бериле. Автору Зухра Межитова. 15-нчи бет «Яшланы дюньясы». Бу бетде гиччи яшланы тергевюн тартагъан тапшурмалар, суратлар, чечеген ёммакълар, шиърулар бар. Бу бетге Разият Ильясованы къумукъ тилге багъышлангъан макъаласы да салынгъан. Бетни онгаргъан Разият Ильясова. 16-нчы бетде Аббас Мамаев йиберген къатынгишилени 8-нчи март байрамына байлавлу гьазирленген макъала бар. Шо бетде Гебек Къонакъбиевни гиччи масхара хабарлары да салынгъан. Сиз «Янгылыкълар» деген маълумат баянлыкъ программагъа тынгладыгъыз.